ariko message nashaka gutanga hanini nagomba ndakubwire ngo uko Imana yarerejo n'ubu ni kwiri ngaruka ndababwira ngo aho uherereye hose uharanira agateka k'umwana nutanabishobora ntukamuhohotere kuko niba muhohotera Imana ntiyiteguriye kukureka. Iyo niyo message nari mfise uno munsi. Ndabaramutse mwese muri ko mudukurikirana kumbonesha kure zanyu nkuko mubizi tubaha nikaze rero mu biganiro byacu uno munsi tukaba twatewe iteka ryo kwakira umwe sijya mbere tumwakira nkuko muza kubibona turi kumwe n'umupfasoni Stella Ndimubandi. Stella Ndimubandi ndabaramukije amahoro y'Imana. Egome kaze kandi hano mu kiganiro cyacu. Ego murakoze. Ego nkuko rero mwari mwabibonye ubuheruka twari twagiranye ikiganiro na Stella Ndimubandi. Mu kiganiro rero giheruka akaba yaraduhaye intahe y'igikorwa ariko arakora igikorwa cyo gufasha abana basanzwe bahohotewe. Tukaba twaravuganye ibitari bike uno munsi rero kikaba ari igice cya kabiri c'intahe mwari mwigeze gukurikirana hano kuri no mbonesha kure. Rero tukaba tubahaye kaze Stella uno munsi mwadutekereye iki? Murakoze. Icyo nabatekereza ikindi ngarutse kuvugira kagateka k'abana nkuko navyemeye ko nzobaho imyaka yanje yose nsigaje mvugira agateka k'abana. Ubuherutse mu kiganiro giheze naravuze kucerekeye conference twari twakoze débat numéro 1 ya le 23 z'ukwezi kwa gatatu itariki 23 z'ukwezi kwa gatatu. Nico gihe twugururiye ko igikorwa cy'agateka k'abana, nico gihe twashobojwe guhera kuvuga ico gikorwa. Hama kandi ico gihe nyene twari twavuze ivyerekeye gutangura kugurura ico gikorwa kandi ko turi niyemeza yuko tugiye kubikora, tugiye kubishira mu ngiro. Twe twaruguruye tugigwa ko tuvuga ati umwana wese ari mwibarabara, umwana wese ahohotewe afiswe n'umuvyeyi, umwana wese ahohotewe hano yoba yugaranye kanaka, turiha yuko mukurikirana muri rusangi mu gihugu cyacu ndetse no ku mahanga. Rero ubuherutse twako turavugana kuri ico gikorwa uko cyagenze. Ni cyari gikorwa cyoroshe, cyabaye igikorwa gikomeye cyane, gikomeye sinzi uko no bivuga. Abakurikiranye intahe ya mbere nibaza ko mwumvise uko cyagenze. Rero inyuma yaho y'ico gikorwa hari ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2024 uyu nyene turimwo. Iyo tariki yashitse ari kwa Mungu. Haraje umudamu nkuko naye navuze mu kiganiro cyambe ndavuga ngo hariho umudamu yaje aza ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatatu arambarira ibyo ashaka kumbarira. Ndamubarira ati ntacu ufise umbarira kuko ikintu numva ubu umuntu yombarira muri kano kanya numva ari uwo mfasha amafaranga igikorwa nateguye kagenda neza. Ngo yanyabuneka ndafise ico tuvugana muri Bibiliya. Ndamubwira oya ngo hariho message yawe nashaka kuguha. Narabivuze yuko uwo mudamu yaje ndamubwira nti ibyo kuravuga n'Imana uri kuravuga ntayuzi kuko naraba nkabona ni mutoyi nkavuga ati na muto mugakiza ntaca afise yombarira bivanye n'ububabare nari mfise. Ariko yaragarutse kandi ntiyarekeye aho, amaze kubona igikorwa nagikoze. Tuvuye muri conference yarandamukije arambwira ngo Esther uribuka ikintu naguhaye ejo? Ndamubwira toya. Ngo arega papuro naguhaye kanditse ko umurongo wa Bibiliya Imana yambwiye ndaguhe. Ndamubwira reka kungora ubu hoho vyaheze nakoze conference igisigaye mu ndeke njyame nduhuke. Sinamenya ko urugamba ariho rutanguye ko ntegerezwa kugwana kugeza nkoze igikorwa Imana integeka gukora. Bukeye yarasuye aragaruka muhira kuko ntaba kure yanje cyane kandi twari tumenyeranye cyane, ariko ibi bihe byaramunyegereje gose. Arambwira ngo ndabuza amahoro
shaka umbwire ka gapapuro naguha eske wagashizehe nta gapapuro akaye kwa gapapuro naguhaye ejo ngo kari kanditse ku murongo wa Bibiliya ndamubwira nagatereye muri Bibiliya igihe nzoba ndipoze nzogasoma ndibuka ico gihe n'umushinga ntayo wanje yari mu rugo arambwira ati Esther ndakwinginze basi ati kuko ndabuza amahoro udasomye aho hantu ati ndakwinginze uzane Bibiliya ndahagusomere wumvirize gusa uryame ku ntebe kuko yasanze ndyamye nduhubutse arambwira ati uryame ku ntebe uko nyene uryame ariko ndahagusomere ndavuga madame ndumva rero wambandanije nsawa reka ndayizane fata Bibiliya yanje ndinjira mu cumba ntora Bibiliya ndayimuha sinavyitaho birebire ndatora Bible ndayimuhaye azinguruye ariko ararondera arazingurura Bibiliya ambwira ngo ngo none ko mbona ka gapapuro wagashize aho naguhaye gusoma ubwo ntiwabisomye ntiwavyitaho ndamubwira oya narakabitse gusa iyo Bibiliya nayo natwaye no muri conference nayisizaho kuko nakoresheje indi Bibiliya nayisindi Bibiliya y'igifaransa nakoresheje ndamubwira ati Bibiliya je ntayo nigeze nkoresha kuko iyi ni Bibiliya y'ikirundi niyo nari mfise arambwira ati Esther none ko nzinguruye nkasanga aho wakabitsa agapapuro naho jewe nayi naguhaye ngusome ndamubwira oya naho nasomye arambwira ati nanje naho nasomye neza ariko reka ndahagusomere kuko numva Imana ari kimbwira kuhagusomera ndambwira okay nisoma agapapuro karaka akariko gapapuro yampaye yakanditse ko anyaraguritsa nubu karacari muri Bibiliya nagashize ahanyene sanga nagashize ahanyene muri Esteri igice c'8 nyene sanga kari hahandi nyene yambwira ngo negezwa gusoma yampaye umurongo yampaye sanga niho yagateretse niho nagateretse acambye ati ndagasanza ha Esther kumbure ntavyo witayeho umugabo ari wahasomye ntoya ndambwira ntabwo hasome rero kubera ko numva bibaye birebire ntihasome acara hasoma ni Esteri igice c'8 aho nari meje conference ni Esteri igice c'8 ku murongo w'9 haravuga ngo nuko ico gihe aho yari karansomera wewe yari afashe Bible ari karansomera haravuga ngo nuko ico gihe abakarani b'umwami barahamagagwa hari ku munsi wa 23 w'ukwezi kwa gatatu kwitwa Sivani bandika ivyo Morodekayi ashinze ku bayuda byose bavyandikira ivyegera by'umwami n'abaganza ibihugu n'abaganwa b'ibihugu 127 uhereye ibuhindi ugashitsa i Ethiopia igihugu cyose uko inyandiko zaco ziri n'ihanga ryose uko ururimi rwago ruri bandikira n'abayuda mu rurimi rwabo ego naho twogezaho ngejeje ku murongo 9 ku murongo gushika ku murongo w'10 bandikira n'abayuda mu rurimi rwabo uko inyandiko zabo ziri ni gushika kuri 10 ahasomye ndamubwira mada nagize ubwo mu buzima bon sanzwe ndumuntu adatinya ndagoye gutinya kuva nkiri umwana n'imbwa je kunkanga biragorana kunkanga imbwa ikaza ngo hu canda yirukako ariko bon nubwa mbere numvise ikintu numva shobora gukoma induru ndamubwira ati madame oya subiramo iryo jambo arambwira ati waranse kurisoma urabaye intéressé ndamubwira oya wewe kutazi Bibiliya ndakuzi wakuriye muri Katolika atabiri Bibiliya ndende usoma iryo jambo nindi ariko nangati uraja mu bapfumu ngo ngo wemera ko abapfumu bafise Bible gusumba Imana ngo jewe ngo iri jambo narisomye ngo muga sinabyitaho ngo muga wewe ngo biranse ko mbaho ntari gusomeye nisubiramwo okay akantu kankanze naka ngo nuko ico gihe abakarani b'umwami barahamagagwa hari ku munsi ugira 23 w'ukwezi kwa gatatu kwitwa Sivani umunsi ugira 23
ndabibutse yuko ari wo munsi navyariye ko umwana wanje wa mbere w'umuhungu bigoranye gose intaye ndende yari umunsi udasanzwe kuri jewe uwo munsi ugira 23 ukwezi kwa gatatu jewe nitwa Esther aha ni muri Esther canumva ngo uyu munsi wa 23 ukwezi kwa gatatu ni intsinzi ya Esther abakarani barahamagawe amaze kuba umwamikazi amaze gutorwa nk'umwamikazi ngo bafise kuganza ibihugu bavuze 127 Esther ibihugu byarandenze bon ndavuga ati okay uyu ni Esther yanditse ngaha wa kera ariko iyi tariki ya 23 z'ukwezi kwa gatatu Imana yaramanje izina rya Esther ihejeje ica imana umwana kuri zitariki hama ubunganuku Esther ubunganuku n'imyaka 33 Imana yongera integeka gukora igikorwa ku itariki 23 z'ukwezi kwa gatatu ntazi yuko iyo tariki ari tariki y'intsinzi ya Esther wa kera ntigeze ndayimenya bo narahamagaye mamugo nyene iryo joro nyene ndamubwira ati ingwa hano iyi tariki uyizi kwiki arambwira ndambwira wari uyizi ko ari intsinzi ya Esther ngo ya ngivyo no bimenya gutega mwana wanje bon iyo tariki ni kintu cyashitu bon ni kintu cyatumye mbona yuko bya bindi byose Imana yambwira mbere ikambwira ngo nutakora iki gikorwa ngo ndahonya bawe ngo mpera ku mwana wa mbere ngo ndabahonya nawe ndagushiye ahantu uvugisha umunwa gusa ndabona ati bwa muri bya bintu n'Imana yakira bivuga biranditse no ngaha anye na ya tariki iranditswe nibutse ko le 23 mars ari tariki twagwanije abakozi Imana kambwira ati no uyikora gute ata amafaranga ufise wowe wumva Esther ushaka kwigira gakiwe ni tariki yaragwanijwe impande zose ni tariki itari kuba kuri jewe ni tariki twagerageje kugwanya bamwe baravuga ngo none anniversaire ngira y'umwana wi washaka kubivugira ko bon ni tariki itari inyoroheye ni tariki numvise nase mu buzima ariko uwo munsi aje akamira ijambo nkasanga ngo ni umunsi umanutse neza hose ni umunsi w'intsinzi Esther yahawe ngo azokwama yibuka imyaka yiwe yose itariki 23 z'ukwezi kwa gatatu iki gitabo cyanditswe ngira ngo jewe ntaramenyekana ko nzonaboneka kuri nosi ariko ukuntu Imana yabizanye ikaza kubisesha kino gihe uwo kwibaza ko nagize ubushakashatsi bwo kurondera itariki biratangaje bon ico kintu cyarashituye gose abimbwiye ndavuga ati okay cya kintu kiri prophétique ubu rero ngira muri naciye mfata umunsi nyene umunsi ndagerageza ndafungura ko nayimerewe umuntu hama ndavuga ati iminsi reka abasengesho nisongeshe mbaza Imana ngo mbega hakurikira iki unemeye bari wewe uravugana nanje ngira igikurikira ndagikora nibaza ngo ibintu bisanzwe nibaza ngo birasanzwe nibaza ngo muna hejeje conference Imana igiye ko amafaranga n'ukuri ngo cyabana cyangwa ngo amafaranga ngure bajya abana bari mwibarabara cyangwa ngo amafaranga ngure bajya badamu bicaye basezerana n'abana n'abari bitaha niko nabibona umwana w'umuntu wawumva woronye ibifatitse byihuse ariko siko byari nasenze mwereje amasengesho Imana iramutonde ndafata ikaramu ndandika gose kujya mwana bigenza nkandika ndandika ndavuga ngo le 20 avril umva ko ari mu kundi kwezi bakurikira itariki 20 z'ukwezi kwa kane ndabwirwa ngo hari kindi gikorwa ngo iyo tariki ya 20 y'ukwezi kwa kane ngo shaka kundonderera aba ambassadeur b'igihugu cyose uje mu ntara zose undondera aba ambassadeur kunandika rero intara nanditse ico gihe nanditse intara 16 barambwira ngo kukumengo hari intara y'17 je nanditse 16 ngira ngo nafashe bimwe bya sinzi
za kera nanditse 16 nandika za ntara twahora tuzi kare tukiri ku ishuri ndazandika ibintu byinshi ukuntu nzo bahamagara bose ubwo nyene nandika na place yanangoye nandika place ya Atrium nandika ko umuntu azoyandikiye assiette n'ifanta nushaka ji afate ji ushaka amazi afata amazi byose ndavyandika ndagira bija aho nyene ndi mu rusengero novuga ko nabikoze nko mu munota umwe ndandika uko igikorwa kizogenda cyose gikurikira ndandika uko conference débat numéro 2 izogenda natumiye intara zose nkatumira abachef ngo na cyane banyumba kumi kubera ko aribo bamenya ivyabereye mu nzu 10 zo kwibarabara mbwirwa yuko ngo banyumba kumi ari n'abantu bakomeye kuko bategerezwa kumenya ati mbega muri uru rugo habera ibiki umwana kubitwa buri gihe muri uru rugo ahogwa iki nguma ntumwa cyane ku banyumba kumi ngo basensibilize ku mabarabara baba bariko ngo ndabatumire bose haca nimvira zantara kubatumira ndavyandika nandika n'ikibanza Atrium mu nyuma ndabwira Imana no Mana kubera iki wampaye Atrium ndahazi ndanahinjiye ndi jenyene ndazi uko bihora bigenda nimbega ni kubera iki umpaye Atrium kuja kwakorera igikorwa Imana irambwira ngo ni hajya nyene ngo kandi ngo nyaruka ngo uje kubaza amafacture y'ibintu byose ubaze ugire devis nabibwiwe dimanche lundi nacenja muri Atrium ninyegeje ndavuga nkabibwira mama aravuga ko naturubuye ndabibwiye umugabo wewe uno musa sinzi kinankorera ivya mbere turabivuyemo na stress tuvuyemwo nje kuzana ibindi byo muri Atrium ndagenda ndabaza muri Atrium ndavye abo bantu bizo ntara numiye bake nafashe 5 ku ntari imwe ndaraba igitigiri cyane bazoba bahari ndabigitigiri cya komite yanje komite de gestion iri ngaha ndabigitigiri c'abibujumbura ndavye n'amahera bambwiye ndabibwiye umuntu wo kuri kese umubosi waho yabararabanye basa n'abantwenze bisobanura ko bashaka kuvuga ati ushaka kugaburira abantu bangana ko muri Atrium ushaka n'ibinyobwa vyabo ga madame atego bakaca barabana bagasa nk'abatwenze kujya reba twenze barabanye satana akacanyereka ati wabonye ko banagutwenze ati bagusetse shaka ndara ababosi ati bagutwenze cyanda vanshavuye gose ndabibwira umuntu ndamubwira ati je Imana yambwiye ko nzokorera nguvuze ko urasubiriye ndagatego yavuze ko nzoka muri Atrium urasubiriye ndavuga ati ego wese reka ndabivuge meze hama umbabarire ngo ya ngo sta ngo stress waduteye iramaze ngo ndusha gusa kwemerera ngo kandi sta ngo Imana suko imeze ngo urayibeshako ngo Imana suko imeze ngo na pression ngo ushira ku muntu ngo niturubuza umuntu ngo nituma umuntu amananiza na ibyo nk'umuntu yobimbwa yo kwiyenda karabimbira yivye akambwira ati ngo Imana ngo ni gushira kuri pression umva ndabitangarize muntu uri kurandaba wese uri kurayibeshako Imana ikora ikwigomvye umva turarimba ngo iyivuze biraba ngo itegetse bigakomera mbega urazi iyo itegetse gukomera tubifatiki subuyi banywa nagomba ndagutangarize ngo Imana irategeka kandi itegetse birakomera ofete turabirimba muri eglise ubu bariko barabiririmba ndabaraba nkumva umengo hari aho ubona ati ceceka ati ntavyo mutahura uri kuravuga ngo wivuze irashitsa nigeriye muka mwizigirwa mu nyakuri ngo mwami nta usa nawe ukavuga ngo nta usa nawe utazi neza ko atawusa nayo wibaza kuvuga ibisanzwe umva ndagutangarize nta usa nayo kandi irakomeye kandi itegetse birakomera bon muri ico gihe ari kirategeka sinibaza ko ntavyo kunyinginga byari birimwo oya yari kirategeka kuko itategetse sinoja kuvuga ngo nkeneye ngo ibintu bivara 30 millions ndiko ndarondera igihumbi ca bus bacabona ko direct naturubuye ariko narabikoze sindabirandira ko cyane conference narayikoze abatari bake barabibonye turakora conference kandi naratembera intara zose nizo ntagiyemwo nkeyi nararonse ababinkorera barantangira
barantangira ama invitation ndatanga ama invitation ndi muri 0 francs ndibuka ko n'amahera y'itike yo kuja gusensibiliza kugira ngo ntangayo ama invitation nzunguruka igihugu n'amahera y'itike ndibuka ko bayamaye kuri limikashi namaze kurira kugira ngo wumve neza ko Imana itegeka urumva ngo Imana irabembereza ngo Imana itegeka Esther umva irategeka kandi itegetse birakomera kandi ukuntu nabibonye numva umenga sinovuga ngo numva umenga sinavyipfuriza uwo ari we wese ko umutegeka ko urashaka gutegeka ugasanga wanse kubikora ku neza ukabikora ari bibi gusumba kuko ndibuka neza iri kirantegeka ivyo harageze igihe mbwira ngo kajya kana kawe wasezeraniye kwa majambo ureka manze ndakice ngo kubera ko urampaririza ngo umbwira sinokwicarika abantu muri atrium ngo reka manze ngo ndagakureho ibivuze okwibaza ngo ni blague yarabimbwira ambwira ngo ngira manze ndakice ndavuga papa hamwe wonyicira umwana uca utegura ikinogo cyo kunyica nanje nutananyica sinzi uko nzobigenza ndakwinginze ntiwice umwana wanje w'isezerano nasezeraniye ko ibintu byinshi ninzobikora kuko sinenzi ibyo ariko ndasezerana kumbura wasezerana wibaza ngo yavyoroshe nagoma ndagusabe ngo uzoza urasezerana ibyo ushoboye gushitsa wewe ndiko ndaha message bon amasezerano gusezerana nushitse ni icyaha gikomeye uwo mwana jewe narabonye umengo nta na kimwe ariko imbwiye ngo yomwica yabimbwiye mu gatondo après midi tahibinganiriza ndiko nditahira mvuye kurondera ko basanzwe nkora deko hari gihe nahabyije irambwira ngo Esther nakubwiye kujya mwana muto yindamwica nkaca ngira amatwi guca ni kwa Gina la Yesu hari kuri wumva okemeye ukamenga okemeye n'ibintu by'Imana ariko siko bimeze urumva by'ukuri Esther turiko turakumviriza cyabaye ikiringo kitoroshe nkuko muheje kubivuga Imana itegetse birakomera hanyuma kiganiro novuga conference yo kuri Atrium irabaye urakiriye abo bantu bose mbega nimba atari banga mwavuze yuko amahera vy'ukuri yari menshi mbega vyagenze gute kugira ubwo buryo buboneke muri make hanyuma tuje twumva izindi novuga ibindi vyakurikiye ego ndibuka ko nako ndanigana mvuga ati ibi bintu ntavyo nkora imbwiye ngo iranyicira umwana ndi mu nzira navuze ati navyo yokora umugabo acara telefone aho nyene arantelefona arambwira ngo umwana araremvye ngo tuje kwa muganga cyandumva ko bya bintu Imana imbwiye bishoboka n'umwana araremvye ngo yego araremvye ngo tuje kwa muganga cyanda subira inyuma ndonderano nja gusengera sinatashe nace subira inyuma ndagenda ndondera umumama asenga ndamubwira ngo sengera ubwire iyo Mana yawe kumbure sinzi ko ariyo yanje uyibwire ngo ntunyicire umwana icyo yategetse gukora muri Atrium nzogikora ni kandi nta mafaranga mfise ariko ngira ntangure kuyasaba bon nibaza ko yokoroka avuye mu ijuru cyane tugahura nkayatora za miliyoni nibyo nibaza navuga ati none yakurahe ninde yo yama ariko umugabo yarambwiye ati umwana araremvye mugabo hari ikindi kintu cyabaye tije narose Israel bamugonga na remorque ngo narose saa 6 urumva wa mwanya Imana yabimbwirirako ngo narose bamugonga na remorque ngo amacha twegeranye inyama zo mu mutwe ngo gira tumuhambe ngo narose nabi cyane ngo kasanza yakana kanje ngo canda vyuka ndarandamuka nja kurondera iyari ngo cansanga afise ubushuhe bwinshi ndabona ko Imana itanze message no ku mugabo wanje je ko nari nzi cyo niko ndagwana n'Imana narabwiye ngo mbabarira rero ungiye anje gusaba amafaranga ntangura gutabaza ngira abagenzi ati mumfashe nkora iki gikorwa muntize basi timurazi ko nahora ndabatwara amafaranga ngo ndayagumye basi muntize nzobasubiza byarakunze ndakora igikorwa Imana yangize kwa kundi nyene kuri le 23 mars niko yangize le 20
avril kuko yampaye amahera ijoro ryo kuwa kane samedi ari gikorwa abava ruguru bamaze kuza twamaze gufata amahoteli bashikiramo muri zero ngira abantu ngo ni mu manuki ona amatike turayabasubiza ndababwira ngo abashika turabarihira ariyo yanegetse ngo vuga ndabivuga amahera yaje ku munota wa nyuma ndibuka umudamu yanshikirije ayo mafaranga amerewe nabi ibiro yakorotse nibaza ko atavyara arinjiza gushika ino saha anzaniye ayo mafaranga arambwira ngo aya mafaranga ntayo twari kuronka vyihuse gutya nadandaje parcelle aca nshikiriza amafaranga yadandaje parcelle nangazwa n'ukuntu navuga ati noba nabesha abantu b'abadamu n'umuntu w'umugabo yavyemeye ngo ego irantangaza turakora igikorwa kirahera ico gikorwa caraheze ca le 20 avril kimaze guhera mbabaye cyane numva ndushe numva reka ndakivuga uko nacumva Imana inambabarire ndavuga ngo ndansi Imana unahora nanka satani atawenzi kumbure shetani turahura ni Imana nahuye nayo numva rero ndayansi ndayibwira Mana wowe urankunda ndakunda ukuntu iceceka aho ushakira kukwishura si kwishurira kuko nikoreshwa n'amasantima umugabo kare yarambwira ngo erega Imana nikoreshwa n'amasantima nkamuraba nkumvume ngo ntakijijwe ndabihamya yuko Imana idakorera ku masantima yacu iyo abayo kora ku masantima yacu urupfu narimwo umubabaro narimwo yari kundeka narayibwiye ngo hagurutse undashoboye hari abagwiza atunga hari abantu bafite amafaranga hari abantu bafite ibikwegane bashoboye gukora akantu gato bagakura abana igihumbi mwibarabara ndavuga Mana kubera iki abuto bavunagura akaba ari bo babikora je urashaka hiki irambwira ngo niwe natoye Esther ngo nagutoye kuvukira mu nda kwa umuntu ngo narakweretse yuko le 23 mars yari muri Bible ikindi ushaka niki gutangaza uvuge yuko kugira ugurura ikigo cyaba ikimbabaza nuko inantuma no ku ma television ama réseaux sociaux kagenda kavuga ngo hagira hakurikira iki dufise igikorwa iki ku buryo utanagikoze uzomara amara urumva ikintu watangaje utegerezwa kugikora irambwira ngo uvuga ko ikigo kizokugururwa impamatariki ivyoroshe sinobivuga ko birebire details zahabaye ariko reka ngigwe ko nja mu murongo waho na nuguruye ikigo ku itariki ni 25 z'ukwezi kwa gatatu itariki sinzi zidasanzwe kuri jewe novuga ngo le 23 zisanzwe kuri jewe izo le 25 nari nzi nazo ko zitoba zihari ariko nagomba ndakubwire ngo Imana uko yari irejo ngo nubu ni kwiri ngo izokwama kuriya ibihe byose umva nihinduka bisobanura ngo uko yari iri kera muri iyi Bibiliya nubu ni kwiri nagomba ndaguhe message uri kurankurikira Imana uko yari irejo nuno musi ni kwiri nihinduka iryo jambo nagumye ndaryumva ukamengo nibisanzwe sinari nzi yuko uko yategetse ba Mose yotegeka n'umuntu ubu ikakimutegekera ku matariki yandi nyene yanditse no muri Bible nibihe vya bindi nyene n'ukwezi nikinjana Yesu we biratangaje muri makerero muti nkuko igenekerezo rya 23 z'ukwezi kwa gatatu byari muri Bibiliya nkuko bitubwiye mu gitabo cya Esther muvuga muti n'igenekerezo rya 25 rusama na John muri Bibiliya ryarimwo ego cyane kandi igenekerezo nibaza ko ritari gukunda navuga nti narakoze ibindi by'imiliyoni 10 ntindaremye nawe niki kigo coco gufata ikigo nkafata inzu nkashiramo equipment yayo
mwazana abana bahohotewe ego abana bo ndaza bahohotewe ndazi niyo bari nabi Imana yambwiye kuraba narabaravye ariho nabo nashira mu mihano avuga ati ko noronka amafaranga yo kubikora ibi n'uburengera nemere yuko nasaze neza ngira nemere ko Imana yica koko irashaka kunyicira muri ibi bintu ariko igitangaje yarambwiye ngo Esther ngo ja kuri YouTube kandi biragutangaza ngira ngo wowe uri kurankurikirana biragutangaza ndiko ndavuga ngo yarambwiye ngo ja kuri iki ja kuri kukibaza ngo nibisanzwe yarabimbariye irambarira yarambwira ngo ja kuri YouTube ngo raba ngo titre y'indirimbo iki nkamenya ngo raba ngo titre y'indirimbo ngo ugusenga ngo raba ngo titre ngo ijambo ry'Imana ngo rivuga ukunuku irambwira ngo ja kuri YouTube ngurabe ngo ijambo ry'Imana ry'umukozi w'Imana Gitwaza Paul Gitwaza ngurabe ngo umukozi w'Imana Paul Gitwaza ngurabe ngo ijambo yake aravuga ngo raba titre ngo ivuga gutya ndabiraba irambwira ngo raba iryo jambo ry'Imana uhere ku ntango ushike ku iherezo ryayo ndarikurikirana iyo jambo ndarikurikirana Paul Gitwaza yagumye avuga ngo amasezerano ntahabwa utubwa ngo amasezerano ahabwa abantu b'abagabo ngo nunicara ukarindira amasezerano ko azogukurikira ngo uzoyasezera nkuko basokuru bacu bayasezeye ngo amasezerano ahabwa abantu b'abagabo ngo muri make abantu b'abagabo baragwana ngo rero ngo utagwaniye amasezerano ngo ushobore kuyashitsa ngo Imana irayaguha Kristo akayashitsa ariko bica muri wewe urahaguruka ukiruka ngo wowe maye message irukanga ukore gushitsa winje mu masezerano yawe uwo munsi nari kumwe n'umugenzi wanje turakanguka arambwira ati Esther haguruka ndamubwira nushaka mfe njehe arambwira ngo Esther message irakaze ati amasezerano koko ahabwa abantu b'abagabo haguruka ugenda urondera ayo mafaranga ugurura ico kigo uwo munsi nyene meje kumva iryo jambo naje kuryumva nka saa 11 naciye mpaguruka canja kuraba umudamu numvise mu mutwe noja kuraba ngenda namubwira ivyo ndimwo mugasi namusaba amafaranga haheze umwanya amerekeje arambwira ngo Esther ngo mfise umubabaro mwinshi ngo mfise amafaranga ariko mfise umubabaro mwinshi ngo nshaka ngo ahantu no ngo kinoshira amafaranga canje ngo gitekanye ngo ku buryo ntahomba muri aya mafaranga ndamubwira ufise amafaranga sha nibuka message Imana yereje kumanuye akambwira ko afise amafaranga ariko yibwira Esther nariko yibwira watazi ndamubwira ufise amafaranga ushaka kuyakoza iki ushaka ikintu cyo kuyakoza kinyungukira kandi kitazonyononera amafaranga ngo ndiko ndatinya kuyashira mu rudandazwa ruhoba hoba canavugana no mudamu aho nyenda mubwira ngo zanda kwereka ikintu kitazoguhombera amafaranga tuyashiremo arambwira ati kuwa mbere uzombwire konte ndagushirirako uyakoresha ico kintu wumva kitohomba uco byumva uko nari imerewe nayakiriye umengo notwenga umengo ndanezerewe na gato ahubwo narasenda ndabwira Imana ngo ubu rero ugira ushire no mu mpimba kugira ngo unyigishirize mu mpimba numva Mana ni wanyigishiriza mu mpimba nta jambo narimwe nzovuga nzoceceka mpore shake mfireyo wumve ngo nimba ushaka kumanza kuncisha mu gasho ko ndazi kubishoboye ndazi ko abakozi Imana benshi bacisha no mu gasho nimba ugira ufungisha kakanyuma urinde umutima wanje utakuvako irambwira ngo ndaguha amafaranga ukavuga ngo je ngo ngenda gufungisha genda ugurura ikigo itari kurazizi acama amafaranga ubwo nyene cyanda yashira kuri konti ya nyene inzu numva nabivuga ko birebire nyene inzu n'umuntu twabonanye muri ubwo buryo nyene biratangaje nyene inzu yarabuze balance no kuyifata n'abagomba kuntanga kwitangira amahera menshi baravyanka arayugara aravuga ngo sinkene abantu bazonyononera inzu
nsanga ayo mezi yose yarayibitse iracugaye kwa gatatu kwa kane kwa gatanu cana busana imeo do konte cyo turarungira ko amafaranga cana tangaza wa munsi yo kugurura ico kigo amafaranga iyo tariki yamereye ko amafaranga nayimenye ngira nugurura ikigo aha ndiko ndasoma ni muri Nehemiya 6 ku murongo w'15 umunsi amafaranga yari itariki aha twuguruye ikigo cyari itariki 25 ariko umunsi amafaranga hari ku itariki 14 zuko kwezi kwa gatanu itariki 14 amaye amafaranga twari dusigaje 14 twari dusigaje iminsi kandi asome ndabitora ku munsi ugira 25 w'ukwezi kwa Eluli niho twarangije uruzitiro tumaze iminsi 200 tumaze iminsi 52 tugubaka ndasubiramwo ku munsi ugira 25 w'ukwezi kwa Eluli niho twarangije uruzitiro tumaze iminsi 52 tugubaka maze abansi bacu bose bavyumvise bo n'abanyamahanga bose bo ku mpande zacu zose bagira ubwoba baratetegwa kuko bamenye ko Imana yacu yadushoboje kurangiza igikorwa kingana gityo. Uyu munsi ugira 25 ukwezi kwa gatanu niwo munsi nuguruye ku kigo. Umwombi ati iyi Nehemiya wayibonye gute? N'umuntu twahuye mu ibarabara ama Nehemiya ambwira ngo genda usome Nehemiya igice cya 6 cyose. Niyambwiye umurongo. Yambwiye ngo genda usome Nehemiya igice cya 6 cyose. Ndambwiye kubera ikigamada. Ngo genda uhasome. Ngo genda uhasome ariyo message yawe. Ndavuga ni kandi bamenyereye aba bantu. Turahura ukambwira ahantu usoma jewe. Imana niyo binyibwirira. Sinahasoma. Mu nyuma ndiyumvira ati none ko nagira ijambo nzovuga lo 25 reka mfe gusoma hajya umuntu yambwiye ngira ni message y'Imana niko kuca ndahasoma cyasanga ni lo 25 umva nararavye sanga itariki natanze niyo tariki yanditse ngaha barangirije Nehemiya yarangirije ko kubaka uruzitiro narasomye Nehemiya yose guhera ku gice cya mbere gushika kuri 13 ko Nehemiya igizwe n'ibitabo 13 ndayisoma yose sanga Nehemiya ariko yubaka urwo ruzitiro ariko arusana sana harageze igihe yubaka bubaka bafise ibigwanishwa bakubaka gatanga itafari no kuboko kumwe ukundi kuboko gufasha ikigwanishwa kugira ngo birinde abansi babo bon harimo message ikomeye cyane ilo 25 z'ukwa gatanu twaruguruye ikigo bitoroshe hariho n'abana n'umwana yari yafunzwe yagirizwa ikosa yakoreye umwana mugenzi we wose ndabita abana kubera ko igihugu cyacu kiracafata umwana muto w'imyaka 18 n'umwana w'ukwezi kumwe wose tubita abana uwakoze iryo kosa agafata n'ikosa kuri ako kabebe nawe yari umwana ariko uwo mwana kuko yari yagoranye baravuze ati turamuhana nanje Imana yankuye ngaha injana Nyanzalaki gukurikirana uwo mwana ntamuzi ntazi ivyari byo ikinangaje nuko uwo mwana naramuvugiye ngerageza kuguca ku bashefu n'abakomiseri baho hantu mbaza ati none uyu mwana vyagenze gute eske icaki mushinja niki mbega azohanwa gute ngerageza kumuvugira nko Imana yari indungitseyo ntamuzi barambwiye ati nibishoboka madame ahubwo na wewe nuko kuraba neza kubera ko nta kuntu woza kuvugira umwana yakoze amakosa icanangaje nuko iyo lo 25 je Imana yari yambwiye ngo uwo mwana nuwo mu kigo ngo azoja mu kigo je ndagumaho uwo mwana ndavuga ati no
ko vyanse ko ndamutwara ndamugire gutereka ndamureke bamufunge ca nditahira ndavuga na kare none nja gushwanira abana ntazi banakoze n'amafuti mwiruhiye nyene ucuvyumva nawe ibyo nari mvuyemo nditahira. Ariko igitangaje lo 25 uyo mwana bari bamurekuye lo 22 baransaba madame wofasha wa mwana ko twamurekuye atagiri yaja niyava. Bamurekuye lo 20 araza lo 23 arari wanje na lo 24 lo 25 twuguruye ikigwa ari hari. Bon novuga ngo ivyo Imana yakora kera muri Bible ibi yakoreye ba Nehemiya yarambwiye ngo ngira ndabereke yuko Imana yakora mbere nuba ari yikora ko ari ya yindi nyene idahinduka. N'uyu muntu ariko ahohotera agateka k'umwana yumve ngo uwagiye kunigana n'Imana apana ku gihugu cyacu cy'u Burundi gusa no ku mahanga. Umuntu ariko ahohotera agateka k'umwana agira anigane n'Imana. Umuntu ariko ahohotera agateka k'umwana agira anigane n'Imana kuko yarambwiye ngo sinzobihanganira ngo nabihanganiye ngo ari kubu ngo ndagutumye gendo bivuge ngo uharanira agateka k'umwana isi yose ku gihugu cyacu no ku mahanga ariko muze kubivuga bashatse kuvuga ku isi yose kuko nzoba siyo ko iki kintu cyashitse ku isi yose nzona hagenda ashoboka ndabwire ngo mureke guhohotera agateka k'umwana nugahohoteye nzomwitwarira uretse kumwitwarira nzonamureka ku Mana ni yabitaranamubona je nzoba ndamubonye nzomenya ukuntu ndamureka kuko narayibonye kwikasi. Rero kuvuga ngo Imana ngo bijya ngo ni bya kera ngo none ngo yocimubwira ngo no munsi ngo ni itariki umva izi sizo tariki zonyene fisi itariki urumva n'ubuntu bubita pa itariki nkora kugikorwa Imana iba yayanditse kandi byose biratanga. Rero Imana ko yarejo ukuri n'umunsi hariho handi hantu batashaka kuvuga ko harabaye kinege bikomeye barancinege kugezo vuga ati Imana ibi bintu ndabivamo ukuntu bancinege impande zose ndabivamo urazanya abantu uzohagaburira ikigaye unari wawe barakunaniye ugiruzana abana ndavuga ati sukuzana abana gusa sino kubapoperanya no abana se n'ama condition n'abana 12 mu kigo kimwe urenzako bakagira n'abakozi. Aba bana ni babiri ku matera aho nzosanga bajyanye ari batatu Esther nzoguhana bajyama ari babiri cyane imvirizo matera Imana yazimpaye zirakoroka zivuye mu ijuru. Nimwe nababwira ngo Pastor Gitwaze karavuga ngo amasezerano ntahabwa sinoguma ndagisubiramo amasezerano ahabwa abantu babagabo ubwirizwa kuyagwanira. Ubu rero ndiko ndaniganira yego abagerageje kunca intege narafashe umunsi ndasenga ndabwira Imana ngo simva mu masengesho swate uranyica cyangwa unganirize kuko nshaka kunganiriza ko abantu bakora nca intege ko ndarusha. Narinzi ko Imana icyo atacoye kivugako ndafata amasengesho ndavuga ngo simva mu biro ko sinavuze byinshi ko turafise ibiro byakira abahohotera agateka k'umwana kugeza ino saa turafise ibiro bibakira imbere ko tugira ikigo ibiro byarabonetse mu buryo butangaje nyene nuko ndiko ndagerageza kubicako ndaja mu biro ndabwira Imana ngo ndi ngaha mu biro warambwiye ngo nshireho parti imwe ndayisasemo tapi yo gusengerako narayishashe njumbarire ko bariko baranca intege mbu wandi irambwira ngo ntiwirigura isonzesha n'imisi myinshi nkiri ku munsi wa mbere irambwira ngo va mu masengesho ubunyene ufungure ndabibwira ngo sinjya ndabwira Mana sinjya ndazi ko abakozi bawe wagiye urabaha ubuki n'ivyema bakajya ndavuga ati je ntavyo nkorako urambarira ico nkora abana ndabagaburira iki irambwira ngo soma muri Samueli irambwira ngo soma muri Samueli ngaha nahageze irambwira ngo soma muri Samueli 5 ndavuga Samueli 5 mbeko ngumando nk'imirongo ya 5 ya 6 nubwo sivyo niko ndibwira irambwira ngo wese asoma ndasoma Samueli 5 ku murongo w'9 Samueli 5 ku murongo w'9
haravuga ngo bamaze kuyishikanayo ukuboko kuhoraho kugwanya ico gisagara kubaca ivutu aterera ibihute abo muri ico gisagara abato n'abakuru bisesa ku mibiri yabo ego naciye mpaguruka mva mu masengesho nja gufungura ndabwira Imana ngo mbabarira umanze umbabarire jewe ucubabarira nawe ariko barancivuto nimba kuko nabonye ko ivyo uvuze ubishitsa nimba uhoba ivyo guteza wambwiye ngo ukororereje no kukiri n'ubu ngo aba nibo babateje ibihute ngo nabo ubwira bateze ibihute ndavuga Mana muri aba haramwa wanje benshi ariko barancivuto ndabakunda n'umutima wanje wose ndayibwira ngo mbabarira rero sinsuya kubivuga ngira ndababuze sinsuya kubivuga ndakwingize ntihagire umuntu agwara igihute irambwira ngo uko nari ndejo Esther ngo nubu niko nkiri ngo abateje ubwoba abari bazanye isandugu y'Imana nabateje ibihute guhera ku bana bato gushika ku bakuru ngo bisese imibiri yabo yose ngo nubu ndashobora kubikora ndayibwira ngo Mana tubabarire ca ndafata decision yuko hako ncumuza abagenzi banje ngo ngume nja kubabwira ibintu bibatera ubwoba ndavuga uburengira nipfane kujya nahora nko pesha injya z'abana ndiko nzokopesha injya z'abo bana hama nkoze decoration nzoziriha umuntu uko uravuga ngo Esther afise umuzungu uranyibeshako umva ndagutangariza umuzungu ni jewe abavuga ngo Esther ngo yaronse umuzungu ngo niwe wamutumye bijyane umva le patron w'iki gikorwa ndi mu Wandi Foundation nuhoraho Imana yanje se w'umwami wacu Yesu Kristo ndanamushimira papa ko yaduhaye Kristo nk'umwami kuko we waraza kinginga araza kamba hafi ndashimira Yesu byimva mutima ko yashesha amaraso ku bwacu sino le patron w'igikorwa nuhoraho ndabisubiyemwo uwovuga ngo Esther yaronse umuzungu Imana ikubabarire kuvuga ivyo utazi Esther nta muzungu afise Kristo mbega uwo muzungu asumba Kristo ninde mbega uwo muzungu yoza asumba uhoraho ko mwumva ko abarundi twokora ibintu ariko tubihawe n'abanyamahanga umva nije nagitanguje Esther uhoraho niwe yampaye message yo kugitanguza kandi nzogikora kandi iyo nabana banje n'ujya gwaye kubera ko ataburyo mbafise bwo kumuvuza ndamukora ko nkamusengera agakira Imana yarampaye gukora ico gikorwa n'umwana aje tubona yuko vyananiranye ndamukora ko nkasenga Imana ikambwira ngo nije ndamukiza kubera ko wakoze igikorwa ca mbere cyo kumutora ndamukiza humura Imana yagiye ibikora aho tubona abana bakizwa na paracetamol agwaye ukama paracetamol ukamusengera umwana gakira ari kimuga umwana akabagororotse turafise ubuhamya bw'abana twatoye tubona ari bimuga tuvuga tuyu ntazotambuka aranyogomba ubu nabana bateye igomba rero nje kubabwira ngo Imana uko yari irejo n'ubu ni kwiri niyo message ndiko ndatanga hama aho bigeze ubu bigeze heza igikorwa kimeze neza Demand Foundation mugiye kuyumva byagutse mugiye kuyumva sinzi uko no bivuga byagutse gose kuko tugiye kucagura ko bishoboka tugiye gukorera ahantu hose mu ntara zose mu bihugu byose dukurikirana agateka k'umwana nkuko Imana ibidutegekera kandi tuzobikora gose kuko turayifitiye ubuhamya ndashobora kuvuga akantu gatoyi ndangiza nafashe iminsi ndavuga ngo reka nsengera amafaranga kumbure Imana impa amafaranga nkora iki gikorwa irambwira ngo Esther eja hanu wiherere ukarabe ndaguha amafaranga y'ijuru ukarabe intoki zawe ninaguha amafaranga twumvikana ugire decision yuko atamuntu azogutegeka kuyakoresha uko bashaka amafaranga uzoyakoresha igikenewe umwana azobakeneye Imana irankarabisha ndakaraba irambwira ngo amafaranga uzotora yakoresha ico nzokubarira hama ico gihe nariko ndasenga ndavuga ngo reka nihe imisi 4 yo gusenga umunsi wa mbere ndasenga ndaheza wa kabiri umunsi ugira gatatu umunsi ugira kane uwo munsi ugira kane ngendererwa n'Imana
uwo munsi ugira kane ngenderwa n'Imana ari saa 9 z'ijoro, ndavyuka kujya senga bisanzwe saa 9 mbyutse gusenga, kumwe nahabwa projet navyugwa ayo masako namaze kubimenyera, ubu naramaze kumenyera nako ubu nijisho ririko riravayo namaze kumenyera naravyakiriye. Uwo munsi ugira kane ndiko ndasenga, ndagenderwa mu ijoro, numva ijwi rimbwira ngo Esther, amasengesho usenga yumviswe imbere y'Imana. Ndavuga ibi nibyo ndiko ndibwira kubera ko ushaka ko amasengesho yumva. Numva ijwi rimbwira ngo mbega Esther, uzobwira gute uko Imana ivuga? Nuramenya uko Imana ivuga iki gihe tugendanye? Nuramenya ukuntu Imana ivuga? Ndavuga narabimenye. Ngo wabimenye gute kandi uriko uravuga yuko ari uri kuribwira? Ndavuga none Mana, wompa iyindi strategy uvugamwo. Okay, narabonye uvuga uca mu bantu kama message, nkasanga ivyo wabambwiye n'ivyo nsomye n'ivyo ndimwo nkasanga ni bimwe muri Bible. Narabonye ugenderera umuntu muri biciye muri Bible. Nihama narabonye n'ikindi gihe njyamye nkagira inzozi, nkasanga ndicaye, ngasanga nagize inzozi zose nicaye, ndiko nderekwa ibintu mbona ama image nkabibamwo, bigasa nkaho umengo ni inzozi. Ni nico narakibonye. Atariko ndashaka indi strategy umbwire neza ko ari wowe uvuze ko amasengesho yanje yumviswe. Uwo munsi urahera, ndavyuka bukeye ndongera ndahabwa message ngo ja kuri YouTube urabe ijambo ry'Imana uza gushikirako, umukozi w'Imana uza gusanga ushikiyeko aba ari ucukrikako ni wirigura ja kure. Ndajako cyasanga ni jambo ry'Imana rya ko ravuga Pastor Gitwaza nyene, Paul Gitwaza nyene ariko arigisha umwanya muremure, ndumviriza nguko Imana ivuga. Ndavyumviriza ariko birancanga navyo nyene. Haheze umwanya ndaduza undi muvuga butumwa, ndamumviriza nawe nyene numva birancanze. Gati bose numva ko bavuga uko Imana ivuga, bagerageza ku explica. Candaryama gatoya, hajya njyamye canumva ijwi ripika mu buzima ubwa mbere numvise ntari bwigere numva ijwi ripika gose ringanirira rimbwira ngo Esther, ngo ja muri Bible usome. Ndasoma ahantu Imana yari impaye. Ni mu Vyakozwe n'Intumwa, Ibyakozwe n'Intumwa igice c'icumi ku murongo wa 30. Haravuga ngo Korneliyo ati, hashize imisi 4 nka bugingo ubu nariko ndasenga ari saha 9 ndi mu nzu yanje, maze umuntu ahagarara imbere yanje yambaye impuzu ikayangana, arambarira ati, Korneliyo, ugusenga kwawe kwarumviswe n'ubuntu bwawe bwibutswe imbere y'Imana. Bantu b'Imana, sinzi ko mwumva ko ibintu Imana yakoze kera n'ubu iriko irabikora. Korneliyo ngo ngayabwiye kumusugira kane ntavyo narinzi Imana, jewe rero ibintu vya Bible, ibintu vyo gusoma ni cari kirenga. Bo numvise ngo Korneliyo yabwiye kumusugira kane, nkabana nabona ko uwo munsi nari kumusugira kane nyene ndiko ndasenga, nari nahereye lendi ari kumusugira kane. Mbona ngo yabwiwe saa 9 z'ijoro, nibuka ko saa 9 z'ijoro ariho ryajwi ryaza rimbwira ngo ugusenga kwawe kumviswe. Mugabo ndiko nsomira ijambo harajijwi ripika mu matwi, rirankoma ku buryo no resista canangura gukoma induru. Mugabo mu kigo hari abana banje babiri n'umu beau-frère wanje, hariyo muto y'umugabo n'abana banje babiri. Rero ndiko nsomi iyi nkuru ya Korneliyo, ryajwi ryaraje ripika mu matwi, rigakubita nkirigira rinyice, rigakubita nkaca mboroza abana kaca baza ku muryango bagakubita. Haragera igihe umu beau-frère wanje arakomanga aravuga ati, Mama Kelly ubaye iki? Asa nk'uwotabaza. Ryarakubise mu matwi iryo jwi rirambwira ngo
wavuze yuko utarumva uko Imana ivuga, ushaka ikubwire gute? Urashaka ivuge mu rurimi uruhe? Ko yakweretse ukuntu ivuga ikakwereka yuko uri kumwe nayo ukaba utari kwabyumva, ushaka ikwigishe ko ivuga gute? Iravuga numva umutima ugiye kundokokamo. Ico gihe nubwo bwa mbere jewe nari mboroze, kuko naraboroze sinzi nk'umuntu abuze umwana ngira ngo ni wahora akora ibintu nk'ivyo. Ubuze umwana dufate baramugonze basi, apana umwana wagwaje, no dufate ko bamugonze. Naraboroze ndarira, abana biwanje ntibarapfa bavyibagiye, n'ubu barakubwira ngo mama shenga, ngo mama lila, mama komandulu, niko abana babivuga. Uwo mbofrero wanje arambye ati ndakwinginze umbwire Esther warubaye iki, kuko nabikoze nk'isaha yose ninginga Imana ngo navyumvise uko uvuga, mbabarira. Ndavuga Mana sinzosubira kubaza ngo uvuga gute, umbabarire ndiko ndakumva. Kugeza ino saha rero narize kugendana n'Imana. Nimba ntanzi ikiganiro ngaha, nimba ntanzi intahe, mba ndiko nkorera ku Imana yambwiye. Wumve ngo nina nakuvugisha tukanahura ukinjira iwanje, wumve ngo uzohinjira uri kuri gahunda, utari kuri gahunda ntigikunda. Naciye mbona ya protection ijuru ryanshizeko, ku buryo n'umuntu yagira antwara amafaranga ahantu ubu ntarekuriwe kuyantwara. Uragomba no kuyantwara bikanka, bon notanga intahe sinoheza, ariko message nashaka gutanga hanini nagomba ndakubwire ngo uko Imana yarerejo n'ubu ni kwiri. Ngaruka ndababwira ngo aho uherereye hose uharanira agateka k'umwana, nutanabishobora ntukamuhohotere, kuko niba muhohotera Imana ntiyiteguriye kukureka. Iyo niyo message nari mfise uno munsi. Urakoze cyane, urakoze Esther Ndimubandi kuri message udushikirije. Ariko rero by'ukuri utwemerere imbere yuko turangiza, wavuze muti uwo bayibaza yuko ufise umuzungu uwo ariko arihenda cyane gose. None twovuga uno munsi yuko by'ukuri ibiriko biragenda byose atabantu twovuga baragufata mu mugongo, ico tokwita sponsor canke ibindi, vyifashe gute muri make gusa? Muri make uko vyifashe ubu, ikigo kiracaruko, bon nta muntu araza wafate mu mugongo by'ukuri, nta muntu araboneka yofata mu mugongo, uretse ko maze kuronka abampropoza bakambaza ati mbega Esther uri gukora gute, uri gukorana nande, mbega twokorana gute. By'ukuri nararonse ababimbaza, kandi naciye mbona ko ari ikintu kinini, byaciye bimba n'inguvu. Numvise habonetse n'uwombaza yuko twonakorana, sino kuvyerekeye ngo ikigo ngo cyo kifashwa n'abazungu canke hariyo sponsor yindi ku ruhande, ntayihari. Ariko ndashima Imana ko biriko bigenda neza, uko ndiko ndakurikirana urugo rwanje niko ndiko ndakurikirana n'ikigo, kandi ikigo kiracari kimwe. Twimirije kugurura ikindi kigo, ariko ubu tufise ikigo kimwe kirimo abana 12. Urakoze cyane. Akabazo kanyuma kugira tuje turangiza, uko byatanguye gahunda canke mbere urutonde uri gukorera ko uruhabwa n'Imana, twovuga ko n'ubu ibikorwa uko biriko biragenda ubandanya werekwa uko bizogenda, canke ubu twovuga ko hari ivyo wishiriramwo akenge kiwawe? Ego cyane, ico kibazo kiratwengeje. Igituma mvuga ko gitwengeje nuko mumbabarire, numva kintwengeje kuba ko nzi yuko jewe na bisi Imana itemeye ko ndayifata kugeza ino sana ngafata. Imbwira ati hagarara ndaguha imodoka igutwara, barampa lift, ego irantwara. Hama mu kigo ndaguha ka geste gato ikotuma kakwereka yuko ivyo niko ndakora byose niko nkorera ku rutonde. Nuko mu kigo iyarara bamaze kubona pubele n'urisesera ushakiye, ukavuga ati yuzuye ndayisesa. Niyarara igeze kugenda, ndyamye mu nzira ambwira ngo vyuko babwire bagenda bakora irya yarara hajya, ngo irya yarara sinkeneye ko riba ryinshi mu kigo, ngo mu kigo nkeneye ko haguma isuku, ari yara pubele bashiramwo ibi vyo kurya batabisanzwe. Bon nshatse kukubwira ico kugira ngo ndakumvishe ngo nimba imbwira nje gukuri yarara, uribaza ku kintu cyo guteka naco iriko irategeka, igategeka n'indya zijya bajya abana, igategeka ngo bashira umuceri, bashaka umuceri
kandi jewe atanusu y'umuceri ndiko ndabona iwanje nabuze ingi muhira uwo munsi kambwira ngo iyaranje ubashira umuceri nkaca mvuga ati ubu rero nukwiyaranja nyene kandi nkaca mbona aho ngiye kubabwira ati tanga 20 kilo ku kigo nkabona babikoze banyarutsa nkaca menya ko ari ukuboko kw'Imana kuko kurabikora kugeza ino saha rero n'abana bari mu kigo nta mwana yaje ntabwiwe ni nkuko uwo kwibaza ngo abana bavuye abana bari mwibarabara ni benshi sabana bose tufa gutora biragoye kugira ngo bashike mu kigo turasenga niyerekwa umwana aje kuyerekwa ndamubonye iryo joro sishobora kumara amasaha 3 urana kuduga ruguru ugiye kuraba umwana bakubwiye ngo arahantu mu gashamba bon sino bivuga ko birebire nashatse kutavuga birebire umwana wese ari mu kigo yinjiye aje kuyerekwa eko reka rero tubakengurukire nizera yuko abariko baradukurikirana bose mwumvise inkuru ko ari inkuru idasanzwe mwumvise ko vyose biriko bigenda ku rutonde rw'Imana amatariki amagenekerezo ibikorwa vyagiye biberako n'amagenekerezo ari mu ijambo ry'Imana dukenguruke vy'ukuri mwese mwakurikiranye ino ntaye igira kabiri ya Stella Ndemubandi aho twumvise vy'ukuri ko inyamukuru yagarutse novuga ubutumwa ko ari ingabisho y'Imana ati wewe uriko urahohotera umwana urabe neza kuko uzohagarana n'Imana Imana niyo ibifise mu ntoke reka rero twizera yuko mwese mwakurikiranye kino kiganiro mwakurikiranye ino ntahe bigira ico bibigishije tugakengurukira abashobore kudufasha bose muri kino kiganiro kandi dusubira gukengurukira Stella Ndemubandi kubona mwatwemereye kubana turi kumwe kuri uno muhingamo turabashimiye cyane nanjye ndabashimiye gose reka rero dukengurukire abandi gihe cyose muzoba mudukeneye twebwe tubemereye ko tuhari kugira tuganire ukunyene byagenze murakoze cyane reka rero dushimire n'abari mu buhinga bw'ivyuma dushimira namwe bwe mwariko muradukurikirana naho ubutaha